Encrucijada de cicatrices infames, garras de bronce en roja cólera, podredumbre que carcome a la bestia. Estupenda imagen inicial, expresiva y original, que después da paso a otros versos de igual creatividad pictórica, porque las imágenes saltan de las palabras y se convierten casi en realidad física, muy bueno en su capacidad de sugerencia. Póker de cartas marcadas, astucia ensimismada en polvo, desierto de bisontes, retando al impetuoso azar. Todo el poema es bueno, pero la imagen final tiene de esos animales sostenidos por el tembloroso e impetuoso azar que a todos nos pone en jaque. Bien. Aletargado clamor y estruendo de avispas implorando con su enjambre el zumbido mediocre del cazador loco. Poema de imágenes potentísimas, de rigor verbal erigido no solo en su semántica, sino en la fonética, con una sonoridad que también despliega ese mismo clamor y estruendo hacia el zumbido final, con esa imagen onírica de locura, brillante. Sueños plomizos aplastan, leves realidades que aletean, que retornarán a clavar sus punzantes pezuñas a la descuidada mosca. Este excelente poema, que brilla por su rareza y por lo que provocan sus imágenes chocantes, parte de un verso concentrado y evocador, sucinto y breve, sueños plomizos, para abrirse después en el segundo verso a varias latitudes de sentido, claramente expuestas, antes de dar lugar a la imagen que para mí sostiene y eleva el poema a un tono de hiperrealismo que aúna asombro, sonoridad, expresión brutal y delicada a la vez, y también varios giros para el poema, con ese retornarán, como si cíclicamente volviéramos también a estar bajo esas punzantes pezuñas de la vida. Muy bueno. Libre en su claustrofóbico reposo, con la esperanza de una salvación sobrevenida, el cuervo juega su última partida. Poema de claridad impactante, gracias a sus imágenes simbólicas y a su espléndido final. Dice más por lo que sugiere a través de su plasticidad sutil. Muy bueno. El albatros escupe salitre al viento y, confiado, se acerca al cazador que espera entre sombras. El albatros nos mira desde la majestuosidad de su vuelo, sin caer en el lodo de la vida común, con su gran vuelo, mientras escupe salitre al viento. Sin embargo, caerá en la trampa final de su propia confianza. Los elementos poéticos se potencian aquí desde su desnudez, con una nitidez que le hace ganar fuerzas. Te espero, agarrada al tiempo de asfixia, cuyo postigo abatió el viento airado. El tono confesional intimista se marca claramente en el primer verso, antes de abrirse a otro tono algo más existencial en el segundo, antes de la imagen final, visual y efectiva en la sensación de ruptura interior que nos ofrece. Bien. Acudes solícita a mi llamada, pero yo sigo acurrucada en el extremo frágil de la rama. El intimismo confesional del poema se concreta en el primer verso, con esa venida de quien acude solícita a mi llamada. A partir de ahí, lo que tenemos es una sensación de vulnerabilidad que se concreta con una exquisita transparencia, antes de un tercer verso que nos evoca una flexibilidad del dolor en el extremo frágil de la rama. No es solo un verso, sino una manera sutil y potente de estar en el mundo, de respirar en él. Sigilosos silencios,
que encaminan secretos, gritando ante celosías de incienso. La propuesta conceptual de los versos funciona bien, antes del hondo y sensorial final. Buscaba al violín manso que convirtiera en extraordinaria a la orquesta monocorde. La metáfora no sólo del violín manso, sino de la orquesta monocorde como individualidad por un lado y colectividad sumisa por otro, es de una gran originalidad a partir de la sencillez de su planteamiento. En el plano simbólico esto funciona muy bien, pero al introducir la música desdoblamos el campo interpretativo y podemos hablar a partir de ahí también de la misma música, de la poesía y del lenguaje. Bueno. Tu piel es cárcel y es enigma, un desierto hostil en la senda de mi muerte. La coincidencia con imágenes potentes de riqueza lírica se resuelven bien en ese evocador y también desolado desierto hostil, antes del gran verso final. Entre las sombras espectrales de jardines de cera marchita, busco la luz de los vivos. Poema muy creativo, entre el fogonazo plástico y la singularidad narrativa, con ese verso final, busco la luz de los vivos, que introduce varios planos interpretativos. Laureles caducos adornan al poeta insigne que sobrevive en el desértico erial. La sencillez del tono da más nitidez a este poema que a una crítica y desolación, reales ambas o posiblemente reales, porque nadie se escapa a ese desértico erial de vivir. Muy bueno. Suena un jardín sin pájaros, a sepultura abierta, a lápida sin flores, a un infranqueable quejido sordo. El resto romántico del poema en su escenografía se multiplica por la enumeración que va ampliando su plano sensorial, en dos vertientes, tradición poética y sugerencia vital. 1.000.000 de zapatos vacíos en aquella orilla amarga reclaman aliento. La imagen de unos zapatos vacíos siempre me ha parecido que sugiere un gran desvalimiento. Si encima se trata de 1.000.000 más. El resto del poema alimenta con acierto la sugerencia de esta indefensión, llevándola hasta la dolorosa asfixia final. No es negociable la sonrisa espontánea del árbol y su brillo locuaz en mi recuerdo. Estupendo comienzo, no es negociable, directo y sugerente. Nos introduce de lleno en la lectura desde el plano objetivo de discurso. A partir de ahí, un interesante contraste con imágenes amplias y sencillas, que se abren a un final plano e intimista. El autor sintió un escalofrío cuando descubrió al personaje despreciado manejando los hilos de la trama. El aparente tono casi narrativo del poema nos muestra otra propuesta en la que lo importante no es el lirismo verso a verso, sino la contemplación de una escena y su vigor metafórico, con una distancia inicial que luego nos atrapa en su enigma despierto. Mis manos se desatan al avistar el sonido libre que salpica en lontananza, la belleza barroca del paisaje. Si el poema no estuviera bien planteado en su conjunto, que lo está, merecería la pena únicamente por el estupendo tercer verso, ese endecasílabo redondo en sonido y fondo. Le hubiese gustado seguir tocando los horizontes rojos, los ríos caudalosos. El tiempo salió en estampida.
Esa declaración inicial le da autenticidad al poema, nos hace entrar en él como en un territorio lleno de verdad. La sobriedad de los siguientes versos potencia esa sensación. Cogió un puñado de tierra húmeda y escuchó los latidos de su madre. Máxima sencillez sensorial para un poema que dice mucho con su sencillez, porque podemos tocar cada uno de sus versos y amasarlos como un cuerpo emotivo y directo. Recordaré la belleza de tu arquitectura cuando mis cimientos estén rotos. La concisión toca su máxima capacidad de sugerencia con esta contraposición entre el derrumbe y los cimientos que lo mantuvieron. Minimalismo elegante y buen comienzo. Era un bosque de alma quemada, de pájaros mudos de espanto. La vida regresó al modo en espera. El mundo arrasado que plantea este poema está bien definido en esos dos versos iniciales, más allá de la final esperanza, que no evita la dura impresión inicial. Bien. Se dice que entre las butacas raídas respira todavía la delgada sombra de Marlene y su cigarro. Me encantaría encontrarme con esa delgada sombra, tan evocadora. Poema elegante bien expuesto, con imágenes que nos hablan a través de las referencias que evoca. Una silla vacía, con el calor del cuerpo ausente, invadiendo el silencio. La descarnada y exacta desnudez de este poema casi alcanza la perfección de forma y de sentido, desde una sencillez que te desborda, que desarma al silencio del tema. Ese calor del cuerpo ausente no solo invade el silencio y la lectura, sino también la huella del lector, hondo, incisivo, de una fragilidad certera, deslumbrante y lúcida. Bocanada borrosa de amor en el espejo bifurcado, aliento triste de invierno. Buen poema, con imágenes originales y muy visuales, especialmente el hallazgo del segundo verso, antes de un final que parece tocar la plenitud. En mi pequeño paraíso habitan los abrazos muy largos y las antorchas siempre encendidas. Todo el poema está bien planteado desde ese pequeño paraíso del comienzo, pero esa llama final o ese faro en la oscuridad con permanente luz, ahí está todo. La inercia de los cuerpos se aloja en el polvo de los muebles y en la página abierta en el lecho. Imágenes evocadoras y dolientes, para estampas con amplios niveles de lectura y de interpretación, destacando la naturalidad del segundo verso y el evocador final. Manos deslizando sombras, el quinqué melancólico, dos copas vacías. El minimalismo alcanza aquí un nivel importante de sutileza, mediante pinceladas impresionistas que se van sucediendo con una sutil armonía, a través de imágenes que nos dicen mucho con pocos elementos. Dentro del conjunto bien equilibrado sobresale ese fantástico quinqué melancólico que lo ilumina todo con acierto tenue. Bien. Ella impregna esa luz valiente y blanca de cimientos perforados para reescribir su historia. Minimalismo incisivo en un poema que despliega un mapa de sugerencias desde esa primera imagen. Esa luz iniciática, valiente y blanca. Sí, pero con cimientos perforados. Algo se ha roto ahí, algo nos alude, antes de que nuestro relato se reescriba. Bien.
De su cabeza abierta se escapaba el tiempo, como mariposas huidizas. Estupendo poema, máxima contención, imágenes líricamente sencillas y potentes, y fondo casi existencial en el poema. La plasticidad nos hace imaginarlo, casi podemos verlo conforme lo leemos. Se oculta en la evanescencia de láminas de luz sobre abrazos líquidos que hablan. Poema en el que asistimos a una gradación del sentimiento, desde una evanescencia inicial hacia su materialización en láminas de luz, antes de esa plástica y potente imagen final, parlante además, en una doble vía de lenguaje y comunicación. Bien. Piso la tierra prometida por los antiguos, aquel paraíso ilusorio, tan frágil como los fragmentos dispersos del espejo. Buen poema, con un logrado tono lírico, desde esa tierra prometida por los antiguos hasta la disolución del presente en esos trozos de la imagen que fuimos. Discurso imaginativo, elegíaco en cierto modo, con un bien medido fondo existencial. En 2023, y desconocedora de que era ya mi última intervención en el concurso, antes de desaparecer, escribí un poema dedicado a mis compañeros y al concurso en general. Son estos: mínimos versos de grandeza lírica, voces de sentires diversos que hibernarán hasta las calendas de marzo, girando por su propio universo. Lunáticos y lunáticas sensibles de espíritu creativo que aman la poesía pequeña de amplias miras, contando 140 o tal vez mucho menos, hasta que arribe el juez para diseccionar esos poemas nacidos del alma y del juego, de la fantasía, la noche y el alba, de viajes extrasensoriales y mundana cotidianidad. Somos poesía. Hasta pronto, colegas.